place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. 'Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. What if I made up my mind to rely on you? I thought I wanted it easy, but easy never needed. Olá, belun sira. Imajina karik ita tenke husik ita-nia família, ita-nia kolega sira, no ita-nia nasaun, hodi bá hela iha nasaun ida ne'ebé kompletamente estrañu ba ita, no hahú hala'o ita-nia rotina diária ho ema ne'ebé foun, iha ambiente ne'ebé foun, no ko'alia de'it lian ne'ebé la'ós ita-nia dalen materna, tantu dalen ofisiál. Ida-ne'e rona hanesan dezafiu ida, maibé ita bele foti ida-ne'e sai hanesan oportunidade ida hodi dezenvolve ita-nia an sai versaun ida ne'ebé di'ak liután. Di'ak, ha'u-nia naran Mãe Zoya, i ha'u nu'udar estudante farmásia ida husi UNTL, no ha'u hetan oportunidade hodi hala'o ha'u-nia estudu iha Estadus Unidus Amérika, ho durasaun fulan 4, ka semestre ida, iha universidade privada i katólika ida iha Montana State, ne'ebé hanaran Carroll College. I liuhusi biban ida-ne'e, ha'u hakarak fahe esperiénsia hirak ne'ebé ha'u gaña durante ha'u-nia estudu, i iha buat rua ne'ebé ha'u hakarak fahe ho kolega sira. Iha primeiru, ha'u hakarak fahe esperiénsia hirak ne'ebé ha'u hetan husi universidade, no iha Estadus Unidus em jerál. I segundu, ha'u hakarak fahe esperiénsia hirak ne'ebé Global UGRAD hakarak nia benefisiáriu sira atu hetan durante sira-nia estudu iha Estadus Unidus. Iha loron primeiru universidade nian, ita sei hetan orientasaun hamutuk ho estudante foun sira, no universidade sei fornese informasaun ba ita kona-ba lala'ok universidade nian, kona-ba kursu hirak ne'ebé ita foti, no mós sira sei fornese informasaun útil barak liután ne'ebé bele suporta tebes ita durante ita-nia prosesu estudu. Iha Carroll College, iha app ida ne'ebé hanaran Moodle, no iha Moodle ida-ne'e, sira sei publika buat hotu, hahú husi ita-nia kursu sira ne'ebé kompletu ho nia deskrisaun, nia kréditu, inklui mós ita-nia oráriu, profesór sira ne'ebé sei hanorin, i sala hirak ne'ebé ita sei utiliza, no sira mós sei publika ita-nia matéria no ita-nia assignment sira iha ne'ebá. Tanba ne'e ita tenke ativu hodi cek tutuir, hodi nune'e ita labele miss buat ida husi Moodle. No kona-ba ita-nia assignment sira, ita sei submete de'it husi Moodle, no profesór sira sei halo korresaun, fó valór ba ita, no aneksa mós ho komentáriu kona-ba karik buat ne'ebé ita halo di'ak ona, ou karik iha buat balun ne'ebé ita halo seidauk di'ak, sira mós sei fó sujestaun ba ita, hodi nune'e ita bele hadi'a fila fali iha tempu tuirmai. I kada vez iha assignment balun ne'ebé halo ita get frustrated, maibé iha ita-nia profesór sira ne'ebé sempre prontu atu ajuda ita. Tanba ne'e, karik ita iha konfuzaun ka dúvida ruma, ita tenke buka meius oinsá hodi hasoru fila fali ita-nia profesór sira, hodi nune'e sira bele klarifika fali ba ita. Ita bele hasoru sira antes aula hahú, tanba sira sempre bá klase pelumenus 15 minutus antes aula hahú. Ou ita mós bele hasoru sira depois de aula remata, ka ita bele hasoru sira iha sira-nia office durante office hours. No depois de ita finaliza ita-nia assignment, liuliu kuandu ita iha paper ruma, ita bele halo appointment ho writing center, atu nune'e sira bele halo lai revizaun ba ita-nia gramátika, ita-nia estrutura hakerek, antes ita submete. Ida-ne'e ha'u hanoin excelente tebes, tanba ita bele hadi'a ita-nia língua inglesa, no ao mesmo tempo ita bele hadi'a ita-nia academic writing skills. I além de eskola, tanba universidade ida-ne'e tau prioridade maka'as iha mental health, entaun kada fim de semana sira sempre organiza atividade ruma ne'ebé fun, hodi diverte ita, atu nune'e ita labele sente dehan eskola ne'e fó presaun maka'as liu. I atividade sira-ne'e mak hanesan hiking, snowboarding, skiing, ou karik sinema ka teatru ruma, no iha balun ne'ebé totalmente livre ba ita atu tuir, no iha balun mós ne'ebé ita presiza gasta osan uitoan hodi aluga ekipamentu ou sosa tiket ruma hodi tuir. I depois, universidade mós iha klube desportu no gym ne'ebé livre ba estudante sira atu join ou atu uza hodi nune'e bele hadi'a liután sira-nia saúde fíziku no mentál. I aleinde ida-ne'e, universidade mós iha counseling center ne'ebé livre ba estudante hotu-hotu atu asesu, liuliu ba hirak ne'ebé karik sente triste ou hanoin barak, ka iha problema ruma, sira presiza bá iha ne'ebá hodi ko'alia sai sira-nia problema ba professional psychologists, hodi nune'e sira bele ajuda hodi fó hanoin ruma, atu nune'e sira labele hanoin barak tan no bele fokus fila fali ba sira-nia estudu. I ha'u hanoin ida-ne'e rekursu ida ne'ebé di'ak tebetebes, tanba bele ajuda estudante sira hodi kuida sira-nia saúde mentál, tanba kada vez ita dehan saúde mentál la di'ak ne'e, ita refere liu ba hirak ne'ebé ho defisiénsia saúde mentál ne'ebé to'o ona iha nivel grave, maibé iha ne'e sira tau atensaun maka'as ba buat hirak ne'ebé dala ruma ita konsidera ki'ikoan, tanba sira konsiente katak buat hirak ne'ebé ita konsidera ki'ikoan ne'e maka kuandu ita la halo tratamentu, ida-ne'e mak sei butuk hamutuk to'o lori ita ba atinje nivel ida ne'ebé grave. Depois, universidade mós sempre organiza konferénsia ka semináriu, pelumenus uma até duas vezes por semana, hodi ko'alia kona-ba social issues ne'ebé durante ne'e ita luta hela hodi address, hanesan sexual harassment, human trafficking, gender-based violence, ou sira seluk tan, ne'ebé interesante tebes, tanba dala ruma ita hanoin dehan iha nasaun dezenvolvidu sira-ne'e la presiza ona treinamentu sira hanesan ne'e. Maibé na realidade, sira presiza hela no sira kontinua halo advokasia, tanba sira hakarak fanu nafatin indivíduu hotu-hotu atu labele komete hahalok sira ne'ebé la fó benefísiu ba sosiedade. No universidade mós organiza servisu komunitáriu semanál ne'ebé livre ba estudante hotu-hotu atu partisipa. No ha'u sente ida-ne'e oportunidade di'ak tebes, tanba ita bele hetan tan esperiénsia foun ruma husi ne'e, no ita mós bele kria koneksaun ne'ebé di'ak liután ho ita-nia kolega sira. I aleinde esperiénsia hirak-ne'e, ha'u hakarak fahe mós dezafiu hirak ne'ebé ha'u hasoru durante iha Estadus Unidus. Ha'u hanoin primeiru kona-ba klima, tanba ita iha klima ne'ebé diferente, entaun ezatamente temperatura mós diferente, no dala ruma nia tun to'o negativu grau Celsius sira-ne'e, no ida-ne'e malirin tebetebes. I tanba ita iha elevation ne'ebé diferente mós, entaun oksijéniu ne'e dala ruma ita sente fiik loos no kusta ba ita atu dada iis, maibé neineik-neineik ita sei toma. I ha'u hanoin segundu kona-ba língua, i pesoalmente ha'u sente língua ne'ebé utiliza iha klase laran, ida-ne'e fasil liu kompara ho língua ne'ebé ita utiliza hodi konversa ho ita-nia kolega sira. Tanba iha klase laran, maski sira uza língua sientífiku, maibé tanba sira ko'alia ho neineik, entaun kuandu ita la entende buat ruma, ita bele hakerek tiha, i depois mak ita buka tuir hodi hatene. Maibé, iha li'ur, kuandu ita ko'alia ho ita-nia kolega sira, sira ko'alia lalais, no sira uza slang ka colloquial words barak liu, entaun dala ruma sira ko'alia buat seluk ida, maibé ita bele interpreta fali ba buat seluk ida. O dezafiu ida tan maka ha'u hanoin kona-ba transporte, tanba iha sidade ida ne'ebé ha'u hela ne'e, la iha transporte públiku ruma, hanesan bus, train ou subway ne'ebé bele ajuda ita hodi movimenta bá mai. Entaun, kuandu ita presiza atu hola buat ruma, ida-ne'e kusta uitoan atu hetan, tanba ita tenke la'o ba fatin sira-ne'e. No ita bele la'o, maibé komu malirin liu, entaun kada vez ita la'o to'o 5 ou 10 minutus hanesan ne'e, ita deside hodi fila de'it ona, tanba ita la tahan malirin. Maibé, iha alternativa seluk ida ne'ebé ita bele uza, Hanesan ita bele husu ajuda ita-nia kolega sira ne'ebé ita toman, hodi ajuda drive ita ba fatin sira-ne'e. Maibé, ida-ne'e mós kuandu sira livre. Kuandu sira la livre, ita tenke hein sira to'o livre tiha lai, mak sira foin bele ajuda. No sira sei kontente tebes atu ajuda ita. No ida-ne'e halo ha'u hakarak ko'alia uitoan kona-ba social life iha ne'e. Ha'u sente I'm so lucky. Tanba antes ha'u mai iha ne'e, ha'u rona esperiénsia barak husi kolega sira seluk kona-ba culture shock, kona-ba people being unfriendly, and so on and so forth. Maibé ha'u mai iha sidade ida ne'ebé ema mesak friendly no ida-ne'e halo la difisil mai ha'u atu halo interasaun ho sira, no halo kolega di'ak ho sira. No ida-ne'e bele ajuda redús ha'u-nia feeling of being far from home, ka ha'u-nia sentimentu homesickness sira-ne'e. I tuirmai ha'u hakarak fahe buat hirak ne'ebé Global Hio Grad hakarak nia benefisiáriu sira atu halo ka hetan durante sira-nia estudu iha Estadus Unidus. Iha primeiru, sira iha kursu ida ne'ebé hanaran OPAL, ne'e OPAL ne'e abreviatura husi Online Professional Academic Learning. No sira sei manda link ba ita hodi tuir antes ita halo ita-nia viajen mai iha Estadus Unidus, até ita remata ita-nia estudu. No iha segundu, sira iha buat ida ne'ebé bolu academic interim, ne'e sira sei manda formuláriu mai ita, i depois ita sei fahe ba ita-nia profesór sira, no sira sei prenxe iha ne'ebá, hodi tau kursu ne'ebé ita foti, ita-nia expected grade, mós karik ita falta ruma, sira sei tau hotu iha ne'ebá, tanba ne'e di'ak liu lalika koko atu falta iha klase ruma, tanba sira sei relata hotu ba World Learning, no sira sei hatene hotu buat hirak ne'e. I depois, iha terseiru, ita iha enkontru mensál ho indivíduu ruma husi World Learning, hodi ko'alia ho sira kona-ba ita-nia kondisaun, ou dezafiu ruma ne'ebé durante ne'e ita hasoru, ka ita hakarak fahe esperiénsia furak ruma, hodi nune'e sira bele hatene nafatin ita-nia kondisaun iha universidade. I iha kuartu nian, sira iha programa ida ne'ebé bolu CEA, ka Cultural Enrichment Activities. Ida-ne'e sira sei provide fundus around $100 ba ita hodi halo atividade ruma ne'ebé iha relasaun ho Estadus Unidus. Ezemplu, ita bá vizita museum, national parks, ou fatin istóriku sira seluk, ou ita mós bele atende konferénsia ka jogu ruma, hodi hasai foto no publika iha sira-nia pájina Facebook, hodi deskreve kona-ba atividade ne'ebé ita halo. Which is pretty fun, tanba bele provoka ita atu halo ou atu vizita fatin hirak ne'ebé dala ruma ita la iha planu atu bá vizita. No ida-ne'e optional, tanba ne'e karik ita sente ita-nia tempu iha maka ita foin bele rejistu hodi halo. Tanba kuandu ita rejistu tiha maka ita falla atu halo ida-ne'e, sira sei ko'a ita-nia osan 100 husi ita-nia final monthly stipend. Tanba ne'e tenke tetu didi'ak maka foin bele rejistu. I depois iha kintu nian, sira iha workshop ida ne'ebé hala'o iha Washington DC durante loron lima. Maibé, infelizmente, ami-nian la'ós iha Washington DC, maibé ida-idak sei tuur hakmatek iha uma, hodi asiste de'it husi nia telefone ou laptop, tanba COVID-19. I ha'u espera katak kolega sira ne'ebé tuirmai sei bele hetan oportunidade hodi hala'o workshop ida-ne'e iha Washington DC in person. No ikus liu, sira iha rekerimentu ida ba estudante Global UGRAD hotu-hotu ne'ebé hala'o estudu iha Estadus Unidus atu kompleta servisu komunitáriu mínimu oras 20. No servisu komunitáriu ne'e la'ós dehan tenke relevante ho ita-nia área estudu, maibé ya, ida-ne'e bele any kind of social services ne'ebé available ba ita atu halo. No ita bele halo liu oras 20, no ida-ne'e di'ak tebes tanba ita bele esplora buat barak liután. No atu hetan oportunidade ida-ne'e, ita presiza hakbesik an ba ita-nia academic advisor, atu nune'e nia bele gia ita, ou ita bele envolve an iha servisu komunitáriu ne'ebé organiza husi universidade, hodi nune'e ita bele halo aprosimasaun ho supervisor ou diretór ruma husi organizasaun ruma. Hodi nune'e karik sira accept ita-nia request, ita bele hahú halo ita-nia servisu komunitáriu iha ne'ebá. Ha'u hanoin programa ida-ne'e oferese oportunidade oioin no di'ak tebes ba ita hodi ajuda ita-nia personal no professional growth. Tanba ne'e, ha'u enkoraja kolega sira atu aplika mós ba programa ida-ne'e, no karik iha pergunta ruma, keta haluha atu manda mensajen mai ha'u liuhusi Facebook Manzoya, ka Instagram callme_Manzoya, ou karik bele mós manda mensajen ba ha'u-nia kolega Igor, tanba nia mós hanesan benefisiáriu Global Grad husi Timor-Leste. Hodi nune'e ita bele ko'alia kle'an liután kona-ba ida-ne'e, karik kolega sira presiza ajuda ruma. I ha'u hanoin hirak ne'e mak ha'u bele fahe ho kolega sira, no espera katak informasaun hirak ne'e bele fó benefísiu ba kolega sira hotu. Obrigada barak i adeus. Up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. Obrigada barak ba haree ha'u-nia vídeo. Hakarak atu dehan de'it ba ita-boot sira katak programa UGRAD ne'e foka liu ba iha estudante universitáriu sira ne'ebé mak agora daudaun estuda hela iha universidade sira iha Timor, no hakarak atu halo estudu komparativu semestre ida iha universidade sira iha Estados Unidos da América. Karik ita-boot mós interese hakarak bá Estados Unidos da América hodi estuda semestre ida iha ne'ebá, entaun akompaña nafatin pájina Facebook US Embassy Dili, hodi nune'e bele hatene informasaun klaru bainhira mak programa ida-ne'e sei loke. Só hanesan baibain, programa ida-ne'e sei loke entre fulan Novembru to'o fulan Fevereiru kada tinan. Tanba ne'e tenke akompaña nafatin pájina Facebook refere. So, ida-ne'e de'it mak vídeo ba ohin loron nian. Keta haluha atu cek vídeo antes, maun Igor, ne'ebé mak nia mós fahe nia esperiénsia no oinsá mak nia aplika ba programa ida-ne'e, ne'ebé mak sei bele ajuda ita-boot sira, hodi ita-boot sira mós bele aplika hotu no hetan oportunidade ida-ne'e. So, ida-ne'e mak vídeo badak de'it ba loron ohin nian. Espera ita-boot sira bele aprende buat ruma husi vídeo ida-ne'e. Ikus liu, keta haluha atu like, share ba ita-boot sira-nia maluk hotu-hotu, atu sira mós bele asesu ba informasaun ida-ne'e. No ikus liu, keta haluha atu subscribe, nune'e bele hetan tan konten informasaun sira seluk. Bye. Just watch me break in your sweat, your